السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma inu iɛizzen, mamec teǧǧam, ma mliḥ, kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi, Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Yalla, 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 ra ɣa nɣeḍ x yiwdan, بارك الله فيكم. Lmewḍuɛ muhim aṭṭas. Ra ɣa nettiw x yiwdan. Dɣa ra ɣa nɣeḍ x yiwdan, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gis lbaraka. Yalla, yalla. Ɣar ijj n lmewḍuɛ muhim, ad days nessiwer. الصوت موجود yac؟ Mara dinni الصوت, arim-ayi-d واحد، بارك الله فيكم. Mara dinni can الصوت, arim-ayi-d ijj n واحد, kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi, ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka. Aryaz, tamɣart, ameẓyan, ameqqran. Ad sekkeɣ iwdan n ccɣari di WhatsApp. Sekkem waha. Sḥisreɣ xu, cek sek. Ḍeḥcen, nnan-ac mayemmi niɣ kda, udfen-d wa d udifen, muhim cek sek iwdan. Sekk di WhatsApp, sekk di Facebook, niɣ ǧǧ groupe, wala lmejmuɛa. Tazidem. الصوت موجود، ما شاء الله. Ammu kenniw, ammu باز، بارك الله فيكم. حفظكم الله، خويا ماهر، ماهر دركيك، ac yeḥfeḍ Ṛebbi ḥetta cek, بارك الله فيك. الصوت mliḥ, itsemmeɛ mxiyya, d alɛab n tcamma, amni d umeqqar. Tazzuɣ akid itqaɛden. Tazzuɣ mara d ayen tati ca n yaryazen akid itqaɛden, ad nnaqec ijj n lqaḍiyya, ijj n lmewḍuɛ muhim aṭṭas. Mimun, Mimun, matta za tqaɛded? Naqec xas qɛed, cedda xuya Mimun, wasi min di nniqac. Tahwid a Mimun. OK, cqa ad sekkeɣ kulci ɣa iwdan. Nẓa ɛawed mani ɣa nssekk nneɣni. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Xza, lmewḍuɛ i ɣari. D amezwaru, raja, as-ggeɣ ammu, as-negg ammu, as-nɛawed ammu. OK. 90. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Lmewḍuɛ i ɣari, ira ɣa yi-d-yejjen wanita zi lmutabiɛin inu, a t-yeḥfeḍ Ṛebbi, as-yegg Ṛebbi amin baraka, inna ya weddi wa ǧi bu marra min ɣa tesred ad tinid. Nniɣ-as mi sas nnuqaṭ x lḥuruf, nniɣ-as ini min dinni, min nniɣ. Mani teǧǧa bac ad nɛawen. Lmuhim, nniɣ-as ini min dinni, bac ad nsel min dinni, ini min dinni. Waxxa, min da yenna, iwa inna iqawsin-d ɣari ca n yiwdan, qa nnan ixza yan ǧukr n cbuɛ cma-nni, qa iqqar-aneɣ ɣis tɛawnem timɣarin di taddart. Qa bnadem ad iɛegguḥ yuḥer zi lxedmet, tamɣart lxu teqqar-as xza min inna Ṭariq, ɛawen-ayi, ula cek ssiɛa d leḥwayeǧ, ula inna-c qa deg idan ɣer lmacakil. Lmuhim, d wa d lmewḍuɛ i di ɣa nessiwer. وبارك الله فيكم. حلاوة وثمانية. السلام عليكم أخ طارق، أنا واحد منهم. Ula cek giɣ-ac lmacakil ak temɣart, tenna-c ɛawen-ayi. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, cni wa ntaɛezzub bu, ad negg lmacakil, ntaɛezzub i ɣa min iṣebḥen. مبروك أخويا علي. Min مبروك أخويا علي؟ Min twarid? Qqaren ɣas srewrew. Nhar ax seyqeɣ taddart, giɣ ij useyyeq xaṭer. Bdiɣ-as deg umezwa ar inegga, ma kayenc, dutca, kuzina, ṣalun, ixxamen n yiḍes, ṣṣabanat nni ṣebbeneɣ-tent, ma kayenc, aqiɛad ṣebbaneɣ, qiɛad qafessaɣ, ha, twara? Lmuhim, aytma inu iɛizzen, wala bac wa tettuɣ ca, asi twaram ssrawren diha, ni. Twaram ssrawren diha? Twaram ssrawren diha? Twaram ilɛeb d as-neggiḍ, ha? Asi twaram ay twara, raja. Aḥeqqa ṣafi, twaram. Ha, twaram? Ssawar, saqaɣ-d ssawar n sintura, ssawar n tenɣi, spécial. Ra tḍeḥcem cwayt, wa. Tazzuɣ ad tḍeḥcem, lianna rxu, reḥmu, tazzuɣ ccabab, wenni ixsen ad yegg lmital s trawra, iwa, u qa d marka, wa tǧibu, ad awem-tɣir, ha. Twaram neɣ lla? Puma, Nike, Adidas, jaɣ min tara yarrin-d rexba ccarika n ssrawar. Asi min di ɣa xedmen, qa. Twaram? Saqareɣ-d zzay-s n sintura. Min d ɣari tamɣart, lḥemdulillah, txeyyeḍ. Ad tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, lbaraka. Uca qeṭṭweɣ zeg ḍar, ntqessas zeg ḍar, nanni danita, tfehmem? Ha. Uca tsaqareḍ ssawar mxiyya, waxxa teqqimed ak temɣart-nnec, ak tarwa-nnec, ak lwalidin, ak yessi-c. Ay tili bnadem ṣaḥbi yestar ixef-nnes mi kennu yuɣ, ad tegged ssawar n jeans iẓiyya, wa zma tnhezzed, wa zma teqqimed, wa zma tekkad, wa zma tegged ssujud, mara kik tisratin, niɣ mara kik lmital yessi-c, mɛiqa, taɣza rxu aqc, ha, aqc waxxa qqimeɣ taɣza, ha, mxiyya, ha, taɣza, ha, taɣza. Uca ssrawar qa tsemma moderne, wa tǧibu, ɣas n jbub, ina mara k ad tesɣeḍ 70, 80 euro. Saqaɣ-d yemma-s, ha, giɣ ssunna, giɣ lmital d aquḍaḍ. L'essence niɣ mazut. Asan tura, mana l'essence niɣ mazut. Cekk ass-nni i waḥed qaɛ. Aywa, a ssi lefqit-inu ɛad. Wa terḥiḍ ɣa tarwa-nnec. Arxu aɣarid, as nxu qaɛ wa d-ariɣ rexbar, qaɛ rxu cahar 7, cahar 8, wa s-nqaɣ bujmiɣ, ad ɛeqbeɣ ɣa Biljik. Ad asen-ɣarid, aqas wejdeɣ-asen taddart. Lmuhim, ssrawra, Adidas, Nike, Puma, Lacoste, min texs, la, Lacoste, la, Lacoste, nehra, wa tessiɣ mca. Lmuhim, mamec twaram, ha, ssawar, nɛam a sidi, ad as-tqessed iḍan, qa twaggiɣ di Facebook mara ẓrin. Ad as-tqessed deg iḍan, 20 santim, 20 santim, ad tsaqaḍ 40, ad tesresqed s wadday, ad tesresqed da. Teffeɣ-d bas ḍawḍa. Ẓaɣi lfikra, mamec tusa, lfikra. Lfikra ya wa ssineɣ, ma yezza ɣas ḥedd, ma wa ɣas yezza ḥedd, wa ssineɣ, ha, taɣza. Tura? Ha, waxxa deg rrukuɛ, ha. Waxxa tuyuɛ, ḍawḍa. Ssrawar, min d umɣin. Taɣza? Ha. Acḥal ɣari sdaysen? Bermi ma ɣari ssrawar n tesmeḍ, ɣari ssrawar n rexrif. Ḍawḍa. Tasiɛ, nɛam a sidi, bnadem twari ssawar n sintura, ha. Taɣza? Cabaɛ d aqi ɛejba-yi, ufiɣ mxiyya. Lmuhim, ad ɛeqbeɣ ɣer lmewḍuɛ, mi tuɣa nthar da beɛda. Daysen rraḥt di ssrawar. Daysen rraḥt, wa. Daysen rihna, daysen rihna. Ṭumubil-nni teggid. Ṭumubil-nni teggid. Acku nniɣ acku nstawreɣ ssrawar, acku waḥed ɣa ṭumubil. Lmuhim, lmewḍuɛ, barak Llahu fikum. Akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, bnadem mara yetɛawan tamɣart-nnes di taddart, tazzuɣ timɣarin da yeǧǧan marra, ggent-id tabrat, imma ɣa WhatsApp, imma ɣa Facebook, min ttaf temɣart deg uɛyaz itɛawanen, aɛyaz itɛawan di taddart. Ma tmeɛna i lmaḥebba, ma tmeɛna i lmaɛizza, tamɣart itɛizza xas uɛyaz aṭas, ma tferreḥ temɣart zi manayenni, lianna cmin nniɣ, nniɣ biɣa min iṣebḥen waha, nniɣ lḥadit. Arr-d xafi a xuya Ɛli. A Médiama, asmi tessawar teqqar ṭumubil-nni ma teggid-as maẓut, ma teggid-as l'essence. Man ṭumubil xess tessawar. Lmuhim, tazzuɣ wiki di dɣa iqeɛɛden ṭumubil-nni. Sɣir. Awa sɣiɣ bu ṭumubil, man ṭumubil i sɣiɣ ɛa. Armi ggiɣ live-nni iḍennaḍ, armi tuɣa qqaqem ra sɣiɣ ṭumubil, kda kda, tbarek Allah, aw ma barek Allah fik. Yalla tazzuɣ, wi dɣa iqeɛɛden, kulci. Aqc lamya tenna-c kulci, tenna-c a xafi iɛizz wayaz-inu, ad farḥeɣ, ad ḥibbeɣ, ad tmani lmaḥibba. Nniɣ-d lḥadit n Rrasul. Tenɣiḍ aneɣ s ḍḍḥak. تحياتي لك يا أطيب خلق الله. بارك الله فيك. Ac iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. اللهم اجعلني أفضل مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. Lmuhim, necc min nniɣ, li'anna lḥadit-a qlil wi t-iqqaren. Lḥadit-a n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Tɛizzed xafi a xuya Ɛli. بارك الله فيك. Ac iḥfeḍ Ṛebbi. Ac isɛizz Ṛebbi lɛalamin. بارك الله فيك. أنا جمال. David, man Jamal, qa rxu aṭṭas n Jamal, ma Jamal Ɛebd Yamina, ma Jamal, ha? Ma xari Jamal. OK. Xzar tuɣa ɣari. Nniɣ-as i wenni, nniɣ-as a weddi mara nniɣ ca n lḥadit, wa ǧi bu d lḥadit meklub, mawḍuɛ, d ixarriqen, ini-yi a weddi qa min tennid, min tennid. Mara nniɣ ca n l'aya, qerbex-tt, nniɣ-d ccarḥ-nnes wa ǧi bu amenni, ini-yi ha min tennid, ha min tennid. Walakin bac bnadem tennid-as lḥadit, wa as-yeɛjib ca, min das ɣa ggeɣ necc? Aṭas n yiwdan, min dasen-iteɛjiben, iteɛjib-asen biɣa lḥadit i kisen iṭaḥen waha. Lḥadit-nni ixeṣṣa tamɣart, ixeṣṣa tamɣart. Walakin mara lḥadit-nni contre, سي طارق، هضر شوية بالعربية، هناك إخوة لا يتكلمون الأمازيغية، حفظك الله. Wa xuya Dris, فين صحاب العربية؟ معنا صحاب العربية هنا في هذا اللايف، معنا صحاب العربية ما كيفهموش الريفية. يكتبوا لينا واحد جوج. Sɣuy biɣa x ixef-nnec a ṣaḥbi, ru biɣa x ixef-nnec, xuc-k d Maziɣ, teqqared siwer taɛrabt bac ad fehmen ixwanuna. Ha? Acu ɣari da bu iɣabiyen, ɣari da biɣa Imaziɣen waha. Ayenni ɣari da waha, ayenni da iḍeffan, ssnen billi ssawareɣ tamaziɣt. Bali, qa tɛawded ac bloquer. Ad tqeṣṣaɣ akik wa. Lmuhim, min ɣa ggeɣ, min ɣa ssawreɣ beɛda, wah. Ɣa zaɣ wid ɣa iqeɛden, niɣ ggti ɣa WhatsApp. Hicam, aqc a xuya Hicam, qa sqeɛdeɣ cek. Tazzuɣ lmewḍuɛ-a i di ɣa ssiwreɣ. Wenni itɛawanen tamɣart di taddart, min tebɣa. Ma iteɛjib-as lḥal, ma tferreḥ, ma itɛizza xas waryaz-a. Tamɣart n ɛemmi tedmer tbedder d immic, mmic imarreḍ tbedder das, nɛam a sidi, tɛawan-t. Ha? Yalla sidi. Rrifiya ḥsen. Ɛlac qa ssawareɣ tmaziɣt n cɣari wina tecfay biɣa Imaziɣen, wah, mara ggiɣ ddeɛwa biɣa Imaziɣen, niɛma tameqqrant. Lḥemdu lillah. Min lḥusina. Yalla zid, ad nẓar wid ɣa iqeɛden, akken ɣicac di manaya. Niɣ wa mi teɛjib ca xmi ssawareɣ ammu. Lmewḍuɛ i ɣari wis tnayen, lmewḍuɛ muhim aṭas. اللهم ارزقنا الزوجة الصالحة. أخونا طارق، جزاك الله خير، ادعو معي، جزاك الله خير. الله، يا ربي اسم رشيد، يا اللهم زوجه، اللهم زوجه، اللهم زوجه، اللهم ارزقه زوجة صالحة. عزت، والله بارك الله فيك. أنا ريفي ولكن ما كنعرفش الريفية مزيان. ريف، ريف. غادي تتعلم، غادي تتعلم معايا. انت غير تسمعني، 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 تسمعني حتى تتعلم الريفية، غادي ترجع للأصل. سي طارق، الله يهديك، الدعاء. الشفاء n temɣart-inu, aqqa-tt di عملية. اللهم شافيها وعافيها. الأخ هشام، inna c tamɣart-nnes tehrec, teg العملية. اللهم شافيها وعافيها. اللهم شافيها وعافيها. اللهم رب الناس أذهب ما بها من بأس، اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Lmewḍuɛ amezwaru, aryaz itɛawanen tamɣart di taddart. Seqsan Ɛica رضي الله عنها وأرضاها, nnan-as min itegga Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام di taddart. Tenna-asen: يكون في مهنة أهله. Itɛawan timɣarin-nnes. Lḥadit-a ma yetɣaneg, ma yetɣaneg. Tayni tayi waha, mani ɣa negg lxarata n lḥadit. Min yeɛna wa? إمام الأنبياء، سيد المرسلين. Muhim, ad ssawareɣ, ad fessaɣ rruz, bac ad yi-d-yeɛbur, u katir wa neggi wala. Ha. Yalla, wenni ixsen ad iqeɛɛed, ad as-fceɣ rbuq, ad nẓar min da nɣayen. Wenni itɛawanen tamɣart-nnes, ad iqeɛɛed, yalla. Mara ca n yijjen muɛariḍ, inna c lla, ad nẓar min iqqan da. Yalla, wenni ixsen ad iqeɛɛed, ad iqeɛɛed. Ha. يجب أن تتبع نبينا الذي ساعد زوجته في كل شيء، أيضا في المنزل. Aqt zzayk a Nuḥ Nuḥ. Necc zedxeɣ fhem tamaziɣt. تحياتي لك يا ابن علي. بارك الله فيك يا ربيع. Arim-ay-d ɣa WhatsApp. Arim-ay-d ɣa WhatsApp. Awem-d-ggeɣ nnumru, aqc Wasim aqeddan-it. Yalla xuya Wasim. Awa ɣac bu kamira, wa ddi xuya Wasim. Awem-d-ggeɣ nnumru n tilifun. Tazzuɣ-d ari mayid, mayid. 4، 8، 4. Min taf temɣart mara aryaz-nnes itɛawan-it. 7، 6، 8، 4، 5، 10. Aqa-wem dinni winat, nec tɛawaneɣ tamɣart-inu. Am nec qqaɣ aselman. Qa cek d argaz, cek iǧǧa d argaz. Wa xuya Rifrif, Allah yerḥem lwalidin, mec rexxu nec qa ttuɣ lmacakil-inu. Nec qa aqa-yi mliḥ, cciɣ, swiɣ, aqc taddart, kulci d luṣa, reɛwin, d aweṭṭa. Xu cek qqar-i ɛawed mani tuɣ dak lmacakil. Ttuɣ, tajjayt zaysen a ṣaḥbi, mec. Si Ṭariq, xseɣ nnumru n WhatsApp nnec. Dris Aḥdid, aqc qa ggiɣ ac-t-id dinni nnumru-inu. Aqc nnumru-inu, as-ddiɣ win traja. Aq dinni, 00 32 484 768450. دوكير فريد، inna-c الأخ علي، تقبلها مني كأخ، لا فرق بين أغاربي ولا عربي ولا سوسي ولا ريفي، هذه تسمى العنصرية. نحن من أمة واحدة ودين واحد، شهادة واحدة نقولها باللغة العربية، أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Axuya Farid, rexxu cek mana baṭaṭa, rexxu cek teggid ijj n ḥajet, neccin nessawar deg ijj n ḥajet nneɣni. Nec ɣari da live lmubacir ssawareɣ s tmaziɣt. Ta ruḥ rexxu cek ad ffɣeɣ Iṭwakiyen, ruḥ ɣa Qardac, Qardac, Bardac, Xardac, Ḥardac, in-as تكلم اللغة العربية، نحن أمة واحدة، لا فرق بين تركي ولا عربي ولا سوسي. Ta ruḥ ad ɣa Ipakistaniyen, میری کی تہا پاتی کورے تہا تی پارتی کرو تی هاتی زندگی هادو هادي حياتي. Ad ffɣeɣ-asen in-asen a weddi, تكلم اللغة العربية، لا فرق بين هندي ولا باكستاني ولا عربي ولا تركي. Ha. Ta ruḥ ad ffɣeɣ ɣa Iyuɣuslaviyen, ruḥ ad ffɣeɣ ɣa Icinwiyen, ɣa Malizya, neccin d Imaziɣen, d Irifiyen. Axafi tegged bezzez ad ssiwreɣ taɛrabt-nni. Cek wa fhimeɣ. I don't understand. Je ne comprends pas. أنا مش فاهم يا باشا يا معلم. حتكلم عربي ليه؟ Wa iwdan ssawaren tmaziɣt akid a ṣaḥbi. Nec lmutabiɛin-inu ssawaren tmaziɣt, ssawareɣ kisen tmaziɣt. Qué pasa, hombre? Iwa, in ca Allah ad tili tfehmed a xuya Farid. Cek ɛejbunni ɣa ca n ḥajet-nni, rexxu neccin ddin-nneɣ, ddin qa, ddin s lɛarabi, ncehhed, nẓeǧǧa s lɛarabi. Ma gida mu ṣaḥbi, mec yuɣin, faq a ṣaḥbi, faq, faq. Cek wid ac-innan lɛunṣuriya, wid ac-innan baṭaṭa yeqran, wid ac-innan tortilla. Nec ɛadi normal ɣari live-inu, ssawareɣ dayes nɛam a sidi s tmaziɣt, ak Irifiyen, ṣafi d unni netta. Ha, ma xafi tegged bezzez-nni. Wic teqqam حرية التعبير, teqqam lḥurriya. المهم qa tqeṣṣaɣ akik, wa cek تقبلها مني كأخ، أخ لك في الله، baṭaṭa yeqran, tortilla. Wa, nican. الله يحفظك أخويا طارق. Rexxu ɣza, ixeṣṣ-ak ad tfehmem. Lmutabiɛin-inu ɣasen tmaziɣt. Taɛrabt walu, ṣḥab Mrič, ṣḥab Aliman, ṣḥab Hulanda. Ad inni ma ssnen tmaziɣt, wa qa ɣir kis ɣa ssiwreɣ, qa ɣa tawd yemma cawd. Ijj n tuɣa itɛawad-iyi-d lmacakil-nnes. Wa sefhimeɣ ɣas 30 sna, issawar tmaziɣt ɛad. Nniɣ-as a wd yemma ca ad iyi-tessefhem, a wd yeqqim iqqar-iyi netta, nettat, netta, itarra tamɣart d aryaz, aryaz d tamɣart. Lmuhim, أنا ريفي، maca nejjen. Din aṭas Irifiyen ruḥ zedɣen di Ṭanja, lwalidin-nsen. Men beɛd nihni ɛebban di Ṭanja, biɣan tina, tina, tina. Ec kma ǧa tmaziɣt? Rmed tmaziɣt, mi ma tremded wa tmaziɣt? Rmed tarifect-nnec. Ha, ¿por qué no hablas ريفية? Pourquoi tu parles pas ريفية? Warum spricht ihr nicht Amazigh? Warum sprechen Sie nicht tmaziɣt? Warum? Warum nicht? Ha? Why you don't talk tmaziɣt? Iwa zid yalla, jaweb-ayi-d rexxu, yalla. Ha? Truḥed ɣa Ṭanja, ɣa Tiṭwan, uca tettud Arrif, tettud ḥennac, tettud jeddic. Ɛqeb tetɛellem, siwer tmaziɣt kidir. Rmed, rmed. Inni, Inni ssawaren taɛrabt, d Imaziɣen, d Irifiyen, ssawaren taɛrabt, waha, mayemmi tessawar tafransist, tessawar tagranzect, tmaziɣt ad k-tessiwer ɣer taɛrabt, armed tamaziɣt. ايوا سي، اللغة العربية الفصحى مش مشكل. المهم، wa ǧǧiɣ lmewḍuɛ inu. Ar ca nhar nneɣni ad nessiwer x اللغة العربية, tmaziɣt, bant laṣel, kda kda. Rxu nniɣ-am, tienes razón, somos rifinos. Mennec qa a Muḥemmed Ḥeddu. إيه، somos rifinos, ¿qué pasa? Muslima, d imzermen. Syria Ikic. Bubka, mac tqeɛɛed ɣa Bubka, zeɣ mani ǧid a Bubka, kect a Bubka Farid, yalla. Awa ɣac bu kamira, tilifun-nni n Ccinwa. Seɣ tilifun nican a ṣaḥbi, seɣ tilifun n Ccinwa. Wa days bu kamira. Nṣewwer cwiya. Nṣewwer cwiya. Qec tessawar d lxedma zaya, ẓriɣ. Wa ɣac bu kamira. Wa si mac msaɣ i teddum kamira, lla. المهم، قص قاعد تكنيو. أخي طارق، أنت أمازيغي، فعليك أن تتكلم لغتك. أيوة يا حبيبي، نعم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، إلا بلسان قومه ليبين لهم. Ṛebbi lɛalamin inna-c marra lanbiya i d-ssekkeɣ d rrusul s lluɣa n lqawm-nsen. Ay nnabi yus-d issiwer ak lqawm-nnes s lluɣa-nsen, bac ad fehmen, ad asen-ibeyyen ddeɛwa n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Farxuc teggeɣ ddeɛwa, ssawareɣ s tmaziɣt bac Imaziɣen ad iyi-fehmen. Lḥemdulillah. Ufiɣ dayes ij n nnatija temɣart tameqqrant. الأخ طارق متعدد اللغات، اللي يبغي يهضر معاك. اللي بغيتي يهضر معاك. Anna ɣas ijj ma ijj ustad di tmezgida. Netta d Amaziɣ, inna يتكلم العربية الفقيه. راه الناس كاينين الناس ما كيفهموا، راه كلشي كيفهموا العربية. Nniɣ-as: ¿Cómo quieres, señor? Hablo español contigo también. Nniɣ-as: I speak English also. Ich kann Deutsch sprechen. Je parle français. Ih, nnas mcuma mbuɛec, ma kulci ssawaren. Qessex tayeḍ. Axu ɣdima. Men beɛd steqsiɣ-t netta, awiɣ-as-d lḥadit s lluɣa lɛarabiya, nniɣ-as: a weddi a ɛemmi lḥaj, tzemreḍ ad tcerḥeḍ lḥadit-a? Ca n lḥadit, wwiɣ ṭumaṭic. Ṭumaṭic, ketchup. Ya, nniɣ-as: aqec xari, qɛawad tfehmeḍ bu lluɣa lɛarabiya, tdafaɛ, tesɣuyyud. Uca qqimen ḍeḥcen iwdan. Hola xuya Ṭariq, ¿cómo estás? Xuya Karim, aqa-yi mliḥ, muy, muy bien. D awḍa. Bubka Farid. Teggeɣ-ac-d kamira wa ɣak ca. Iqqar-iyi Farid, qa wa ɣas bu kamira. Zid. Hadak Arif, Arif. Ɛawed cek walu. Zid. Faysal, Faysal, Faysal. Wasi mac netta, gict. Budapest. Can bring Faisal, Faisal, can bring Faisal on camera. Wasi mac muckil i ɣawem. Iqqar-i qa wa ɣawem bu kamira. الأخ طارق، الرسول صلى الله عليه وسلم وصية هي الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Mac yuɣin ak الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقك لما يحب ويرضى ويجعلك من عباده المتقين. آمين، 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 آمين. بارك الله فيك يا ودي عبد الرشيد الريفي. Islam, Islam City دعوة. ازيك؟ Danke, mein Bruder. Sekkeɣ-d mis. Ra ɣay-d ɣa WhatsApp a xuya Farid. Ra ɣay-d ɣa WhatsApp. Ac tgaɛed. Wenni wa izemman ad yadef ɣa Facebook, ɣar ad yadef ɣa WhatsApp. بارك الله فيكم. Lmewḍuɛ amezwaru, aryaz itɛawan tamɣart. Lmewḍuɛ wis tnayen muhim. Zaid 18. Tazzumar din ci ḥenjan imeẓyanen-nni, ad ḥadiran mani nneɣni. Lmewḍuɛ wis tnayen muhim aṭas. Mecḥal n temɣarin wa ssint ca manaya. Tamɣart, xmi d as-yeqqa waryaz-nnes waḥed ad neṭṭes, tazzu dinero, lefrus, tinɛacin, money, get l'argent, tmenyat. Tanita d ij n lkabira zi lkabair, timɣarin wa ssint ca. Porque aṭas i d ay-t-yennan, ra ɣanay, trun. Hablo español también. Gracias, gracias, hermana. Bubka walu, Faysal walu. Wa ɣawem bu kamira, nhar ma tgaɛed. Ɛumar Muqeddim. Aqc a xuya Ɛumar. Asi mac tensa asi tilifun-inu. Lmuhim, asi ra ɣamay-d ɣa WhatsApp wenni ixsen ad istiw. Lmewḍuɛ amezwar kan, aw الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم, hiya tamɣart. Wa xuya Farid, wa, nican. Fardi, Bubekr Fardi. Lmuhim, lmewḍuɛ amezwaru qa nniɣ-awem, tamɣart ad tɛawen aryaz di taddart, mamec tuɣa itegga Rrasul عليه الصلاة والسلام. Qa rxu ad awem-iniɣ, qa wellah lɛaḍim ǧaǧǧiɣ-awem, wellah. Ya ma ɛlik wa tuɣa beddex iḍan-inu, zeg umezwar, zeg wami ǧǧiɣ, xeddmeɣ nnit teggiɣ. Ccint-ayi a ṣaḥbi, ad tili ccint-ayi tkeccawi rxu. Taɣzar aqc rxu. Imenɛay-d zzman aqa-yi weḥdi. Anɛam a sidi, tseyyaqeɣ, ɣa xu ɣir llix iyya. Ma tessnem niɣ lla, llix iyya suṭa. Taddart aqc a buya. La tikedfin, la ibeɛɛac, la serraq zzit, la serraq zzitun. Ha zid, teggiɣ lmakla-nni. I ma ɛlik rxu walu. Rxu qa as-darrbeɣ tarwa-inu, Muḥemmed Yusef aqc. Ad d-asen, in ca Llah, a ɣari d-asen. As-darrbeɣ-ten di lmakla, deg watay, deg usaḍ n leḥwayej, deg wina, deg useyyeq. I temɣart meskina mara tehrec? I temɣart mara turu? Tamɣart ad taru. I temɣart mara ɣas aɛeddis, أرسل لي رقم هاتفك الواتساب الأخ طارق. Ɛebd Rracid Rrifi, iwa zeggar ǧina stawara. Islam City, ari-d nnumru-inu dinni a Ssi Xalid. Iwa zid, tamɣart meskina mara ɣas aqt di 8 chur, aɛeddis ar aqemmum. Iwa zid, wi t-ɣa iɛawen? Ha? Ad yeqqim Muḥemmed yarẓem aqemmum deg wina di tcamma. Yetfurruj di tcamma. 4, 5 n tsaɛatin. 4 niɣ 5 n tsaɛatin ad ɛawneɣ tamɣart-inu. Umri. Ya Laṭif. Bnadem acu iɛeṣṣeb, qa rxu nec, mi sɣuyyuɣ, wa sɣuyyuɣ bu xunni yexdem nnhar ikmer netta di rxedma, di obra, di rebni, ca iɛegguḥ-d yuḥer, yuta. Ad ǧibu d wa umi qqareɣ ɛawen. Qqareɣ-as i wenni lmital, ikker-ak ak tilifun. Sehwa gaɛed, sehwa gaɛed, كاميرا خفية، مقلب، كاميرا تونسية خفية، كاميرا ليبية خفية. Ca q-dinni. Niɣ ad yeqqim itfurruj di tcamma, niɣ ad yeqqim di lqehwa. Ar 10, ar 1, ar 5. Aqc wenni, aqc nni rxu nec. Mani da ineqqen lmital, mani dduqquẓeɣ. Danita i dduqquẓeɣ. Ad tafed bnadem lmital tamɣart-nnes meskina, dinni aṭas n temɣarin hercent, iteqqes-as ujeǧǧid. Dinni ɛawed ixṣ-ak wa tessnem. Dinni tamɣart ɣas ijj n simana, xmi war tziǧǧi ca, xmi xas الدورة الشهرية. Kulci tbeddal-as di leɛqel. Tɛeṣṣeb, txeyyeq, wa ɣas tili bu ɣana ad tecc, wa ɣas tili ɣana yemken ad texdem ccɣel. Ixṣ-ac ad tqeddared ḍḍuruf i temɣart-nnec, ad tɛawned. Iwa, lmuhim, tazzuɣ wid ɣa iqeɛden ad yessiwel bac ad ḥebseɣ cwiṭ rrud, qad ḍiɛ ma yettaṣlu. السي طارق، العز بك والله، نعم الرجل أنت. Ɛala Uddin, aqt zik. Ca mu da iteɛjib-ayi waryaz. Iteɛjib-ayi waryaz, xmi d as-ɣa tinid qa yenna-ya Rrasul, عليه الصلاة والسلام, iqqar-ac سمعنا وأطعنا. Qa yenna Sidi Ṛebbi, سمعنا وأطعنا. Wa ticek bla netta wid as-d-ḥadit iqqar-ac lla. Qa teggid lmacakil ak temɣart. Ɛawen a ṣaḥbi, ɛawen tamɣart-nnec, qqim akemmic, tamɣart mara aqt di kuzina tesnenna lmakla. Tesnenna. Acu teqqimeɣ ak tarwa-inu? Ad menɛeɣ Zaynab, Ɛica, ak-isnerhiɣ, Abu Bakr, Julaybib. Wa ticek lmital bnadem yeqqim di barra di parking, tamɣart aqt di taddart ɣas rebɛa iḥenjan tlata, mani i d umqaq neẓri-t, nesra-yas. Tamɣart meskina aqt di taddart, teg lmakla-nni, ijj-nni tekkes-d aḍuyḍan, ijj-nni tekkes-d, ijj iqqar-as mama, ijj iqqar-as mami, yemma, yemma ḥennu. Netta yeqqim, nɛam a sidi, deg wina di jjarda, itweqqeḥ dinni lfuc. Wa ixeddem, iḥetta wi hekkan d wi tqeɛɛed. Niɣ yeqqim di lqahwa. Yeqqim ak temɣart-nnec, ɛawen-it a ṣaḥbi. Tejjid rebɛa xemsa iḥenjan, uca qa semḥet daysen. A samḥet xmi kum tmenɣiɣ, wellah. Musamaḥa, I am sorry. Yalla, mi dum iɛejben. Ma lmewḍuɛ wis waḥid, ma lmewḍuɛ wis tnayen. Ma waḥid, ma tnayen. Lianna dinni rebɛa n temɣarin tarzzu ma zeɛma cek tarebbi aryaz-nnes. Tarzzu tarra aryaz ɣer ubrid. Netta teg lmacakil. Sgaɛed-ayi. Aaj tesgaɛed a xuya Ɛebd Llaṭif. Aaj tesgaɛed. Sgaɛed. Ɣas timac nsayen ṭṭarayid kamira walu. Ma wa ɣa bu kamira, ma ɣa teggimam. Xuya Xalid, abi ɣa lḥecq, wa temric, wa ssid min dinni. Ma tessnem iqqar traɣid temɣart-nnec d acu-tini uzduɣ tmenyat-nni. Muckila. Ɛebd Lmalik, xuya Ṭariq, الله ينورك. آمين، بارك الله فيك ودي xuya Ɛebd Lmalik. Ciluḥ, ɣas bas Ɛebd Lmalik nniqa. الحمد لله نعين زوجتنا على كل خير حتى في الطيب. Am necc qa a xuya Yunes, Yunes Nnaḍa, ammu, deg n yiwdan necc i d-iteɛjiben. Tɛezzuɣ lmutabiɛin inu ammu. Qmi ttafeɣ ca n ijjen zi lmutabiɛin 10 snin netta iḍeffar YouTube inu, Facebook inu. Ɛad tafed, ɛad wa itɛiwin tamɣart-nnes. Qmi traɣent rebɛa n temɣarin ttrunt, qqarent qa aryaz inu ittabaɛ-ic rebda, maca qa yegga-yi ta, qa yefta-yi, qa. Ttuqquzeɣ tmetti. Qa min zi sɣuyyuɣ ammu, ad tafed bnadem zi lmutabiɛin n Ṭariq ibn Ɛali, yekkar iḍeffar ddurus inu, netta wa iteggur xali tamɣart-nnes, isɣuyyu itmerɣa, muckil, tani. Raja, aẓ-d ṣḥab WhatsApp, ma la ḥedd. Yalla sidi. Ad nẓer wi d-iraɣen ṣḥab WhatsApp. Ṣḥab WhatsApp wa la ḥedd yemken. Ijj luxt danita, ad tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, s-igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, luxt, ya Ṛebbi cafat, ya Ṛebbi sgenfat, tenna ca aryaz inu itɛawan-ayi ktar zi min teggeɣ necc. Ya Allah. Niɛma, niɛma. حذيفة. لا، حذيفة. السلام عليكم. Lmuhim, luxt zi Nurwij, ad tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad tt-icafa Sidi Ṛebbi lɛalamin, tenna-c necc aryaz inu ixeddem ktar. Nican ɛad wa nmri ca. Tɛezzuɣ timɣarin ad ay-d-inint, mara aryaz-nnem itɛawan-ic, itɛawan di taddart, ixeddem ccɣel, itegg ta, itegg ta, min tafed deg uryaz-a? Ma tmeɛna lmaḥebba, ma tmeɛna lmaɛizza? Si Ṭariq, هذا نوع ديال الرجل كيعاون مراتو بعض الأشغال كتربية الأبناء والأشغال خفيفة كاع ما مسوق نصرحة بالنسبة. Lmuhim, wenni ixsen ad iraɣ ɣa WhatsApp, ad iraɣ, ɣa tjibud lmuckil. OK, zid a sidi. السلام عليكم. السلام عليكم. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi, ma teɛni ma yestraɣi. Mani zi Spanya? Win qa tfurruj kidi deg wina di live ni. آخر وصية، الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. الله يشهد. Rxu d cckel Farid. Lmuhim, rxu qa tesra-nac marra, ini-ya beɛda, ma tmerced maɛa? Merceɣ, ṭellqeɣ, ɛawed merceɣ. Iwa, ad igg Ṛebbi lbaraka. Iwa. Mamec tennid? Mamec tennid? Ɛawed, ɛawed. Nniɣ-as ad ɛawdeɣ wis tnayen, ad rniɣ tnayen a warnam. Tenna-k lla. Tenna-k ɣa nec baraka. Tenna-k nniɣ-am ṣber. لا، لا يجوز. Wa ɣas bu rḥeqq. Wa ɣas bu rḥeqq, ad ac-tini, ad uyuɣ. لا، لا، nican, wah. Iwa, cuf, hadci ɣa nthard waha qa tɛejbed-ayi deg wawal, nessawal kda dina, tfehmed, qa nec d Maziɣ, tfehmed mamek, wa ddiɣ buzi, kda dina, tfehmed, ɣir ma tuɣ nessawal ɣir dina, yeɛni xseɣ ad xerqeɣ cwiya lbelbala, bac bla ma nessiwel cwiya, twarid. Iwa lbelbala, qqim di lmewḍuɛ, mayemmi ɣa tḥeck ɣa taɛrabt? La, la, cuf, cqa tebɛeɣ lqiṣaṣ-nnek, tuɣ-ayi, tuɣ cɛal ban di nhar amezwar, qaɛ mani tebdid, ssidiyat. Maca a xuya Farid, a xuya Farid. A xuya Farid. A xuya. Mamec, ɣar-k dinni tnayen tilifunat-nni? La, la, ɣari. Qa-yi di Facebook, raja. Asbedd Facebook rxu, asbedd Facebook, wina siwel-d akidi, kkes awar di Facebook, siwel-d. Cuf, sma ɣa ggeɣ. Ruḥ kemmel di Facebook, bac tebɛeɣ di Facebook, zzar-iyi di Facebook, ad nharred cwiya, ma wari ur yessen belli xas a fi ma jamur, ncallah. Araja ad ac-iniɣ rxu, ad ac-iniɣ niɣ lla. Ini-yi ma tɛawaned di taddart ma lla. Nec wa ǧibu d azufri, ɛad rrehab, nec wi d ac-innan d azufri. Iwa ma tuɣ tessawaled di lqaḍi, nni, ya wdi, qa-yi, la, La, ad qeṣṣaɣ, ad ḥsac-ini. Ad ǧǧin armi teggid lbelbala-nni, ggdeɣ ad teggid lmuckila, ac blokiɣ, ɣa qecmamc. Lmuhim, d wenni netta, as-d ɣari ɣa Facebook. السلام عليكم. Aqc kidi di live-nni. Ɛebd Llaṭif, Ɛebd Llaṭif, uḥreɣ ma tgaɛdeḍ, imken wa ɣa bu winat, wa ɣa bu mac as-qqan, imken wa ɣac bu kamira wala. Ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi umaynu, nniɣ-ac ma yestra ɣiz di Bruxelles-nni. Tesrid-ayi? Ɛebd Llaṭif. Awa d acu tesriɣ canc, wala tesrid-ayi? Lmuhim, wenni ixsen ad iraɣa ɣa tilifun, ad iraɣa. Lmewḍuɛ i ɣaneɣ, yezmer ad itɛawen tamɣart-nnes, min taf temɣart di manaya. D wenni wa tɛiwen ca. Bubekr Farid. Yalla, yalla, yalla. Wenni ixsen ad iraɣa, ad iraɣa. Lmuhim, mara walu, ad ḥad qriɣ Buqrunis, ɣari din Buqrunis, Kalamar. السلام عليكم. Nniɣ-ac wa tsemmeɛ bu mliḥ. Hay tbluka-yac walu. Ṣṣut wa d-iteffeɣ bu mliḥ. Lmuhim, aytma-inu iɛizzen, tcekkaɣ kenniw marra, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Lmewḍuɛ-a ad istiwreɣ ɛad, wenni itɛawanen tamɣart-nnes, ad yaf lehna, ad yaf rraḥet, d ijj n ssunna n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac ad tɛawen tamɣart-nnes. Xuya Ɛebd Lmalik. Xuya Ṭariq, wa yetɛeqqil ca, ɣa di Ciluḥ, wa yetɛeqqil qasem-as Ɛebd Lmalik. Ɛebd Lmalik iruḥ ɣa Bruxelles, a kemmi-s n ɛzizi. Mamec teǧǧid a xuya Ɛebd Lmalik, mliḥ? Borgerhout, Borgerhout, di Antwerpen. Ma aqc di Turnhout ṣṣifa-nni. Agged kidi kamira, agged kidi kamira, u ca ɣa ẓaɣ ma aqc di Handelstraat, ma aqc di Overgansstraat, ma aqc. Ɛemmas ma usiɣ-d ɣas ɣar lqehwa-nni, imken usiɣ-d ɣas. Wallah ma ssneɣ, aqc mani hajji, aqc. Aqc di Turnhout ṣṣifa. Wa, tamzida n Bangladesh, usiɣ din, ggiɣ din lqehwa, cciɣ din tineǧǧarin. Nniɣ-ac xuya Ɛebd Lmalik. Ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, f ṣṣeḥtek a xuya Ɛebd Lmalik. Ad igg Ṛebbi lbaraka di lqehwa, deg watay, ma ca Allah. Allahumma barik. Mara ɛeqbeɣ daki kem sreqiɣ din, in ca Allah. A nsu atay din. Amcan d amezdag, ma ca Allah. Ac yeḥfeḍ Sidi, ad ak-igg Ṛebbi lbaraka. Ok, nniɣ-ac xuya Ɛebd Lmalik, ad neɛqeb ɣar lmewḍuɛ. Aqa-yi di live, aqa-yi di live rxu, ggiɣ Facebook, tseqsiɣ iwdan, nniɣ-asen wenni itɛawanen tamɣart-nnes di taddart, ma mliḥ, min tafed cek di manaya. Sidi xuya Ṭariq, ac-iniɣ ṣṣaraḥa, بالنسبة i nec, wallah lɛaḍim illa tɛawaneɣ, teggeɣ xedmet-inu, teggeɣ matalan, tuḥar, nniɣ xsi-w di lḥaǧa ɣar lmedrasa, ɣas ccɣel aṭas, teggeɣ lmakla-nni, cḥal teggeɣ ma mayet, teggeɣ ya sidi, zeɛma wa d-is walu. Manaya nec ɣari ɛadi, zeg wami ǧǧiɣ taqriban, Ɣari ɛadi, teggeɣ mar ma marrat, ufiɣ iselman, xeǧǧiɣ iselman, ufiɣ amecri wa yujad, lmakla-nni, ddunya hanya, ɣas nqeddu ḥemwat ula d ccɣel, cway cway, maci ɛadi, ɣari, بالنسبة خويا طارق. Ma ca Allah, a c-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, lmuhim tcekkareɣ-c aṭṭas, men beɛd ad nharred, بارك الله فيك. Awaḥ-d ɣari ɣa Facebook. Cukran. Xuya Saɛid, ad ig Ṛebbi lbaraka. وعليكم السلام, ad ig Ṛebbi lbaraka a xuya Saɛid. In ca Allah, in ca Allah. Alla rxu ad qqimeɣ da, ad sɛduɣ vacaciones da mezwa, ccher n 7, ccher n 8, ar ccher n 9, ɣas mtawa ddunni, u mara walu, qqay mliḥ, lḥemdu lillah. Qa tɛawaneɣ timzidawin, qa benniɣ timzidawin, lḥemdu lillah. Amin a xuya Ɛebd Lmalik, بارك الله فيك. Ad taɣ Ṛebbi lɛalamin, a xac yessehwen marra min iqesḥen, ad tarrigla kulci in ca Allah. Cukran, waxxa men beɛd, amin. السلام عليكم. تحياتي، بارك الله فيك. Lax Ɛebd Lmalik iqeɛɛed zi Barcelona, ɣas nationalité, iqeɛɛed zi Barcelona ɣa Belgique. Ya Ṛebbi sehwen xas, ya Ṛebbi sehwen xas, ya Ṛebbi sehwen xas. Ya Ṛebbi yesser-as lumur, ya Ṛebbi yesser-as lumur. Ya Ṛebbi mani ɣa yegg ufus-nnes ad yaf rehna, ad yaf nnajaḥ. Xuya Ɛebd Lqader, Lḥaǧ Ɛebd Lqader Ɛebdellawi, mamec teǧǧid? Mid bada, mid bada. واش بغيتي أخويا، واش بغيتي؟ وهنا كيتكلموا الريفية ودي الحبيب ديالي. انت واش كتكلم العربية ما كتفهمش الريفية؟ بغيتي تفهم؟ أقش خويا فيصل، فيصل، قس قاعد شوي. واش بيك، اش بغيتي غا ميد بدا؟ ماذا تريد يا أخي الكريم؟ هل تريد اللغة العربية أو الدارجة المغربية؟ عندنا واحد الداعية في الريف بغيناه يهضر العربية. إيوا زري ذاك. إيه، أنت عايز إيه يا باشا؟ يا ميد بادا، يا ميد بادا، أنت عايز إيه؟ أنت عايز تتكلم عربي ليه؟ أنا ريفي يا حبيبي، يا معلم. Wenni yexsen ad iraɣ ɣa WhatsApp, ad iraɣ, yalla. Wenni yexsen ad iraɣ ɣa WhatsApp, ad aneɣ yini. Lmuhim, aytma-inu ɛizzen, qa yeggwar ḍḍuhar xu. Akka nẓaɣ min ɣa swejdeɣ i lmakla. Kent ɣa nniɣ-awem qa din buqrunis. Ad kemmleɣ x warruḍ-inu, ad fsaɣ. Lmuhim, tcekkareɣ kenniw aṭṭas, kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, d umi Ṛebbi amin lbaraka marra. Ɣas mac nesɛa tugat tqeɛdem. ما تفهمش. ما نفهمش. ما كتفهمش الريفية. Waxxa, ad as-fceɣ i wayen tati ij 2 minutes, ad nẓa min yarezzu. ليه بتسب بالشيخ؟ السلام عليكم، عافاك. شو كيش السورة. Pop Jaune. Ari nnumru-inu, 0032 484768 450. ولا الدارجة. وا خويا الحبيب ديالي، وكنا كنتكلموا في واحد الموضوع، قلنا الإنسان إلا كيعاون المرأة ديالو، واش مزيان ولا ماشي مزيان؟ هاد الشيء اللي كنا كنتكلموا فيه. فهمتي؟ والموضوع الثاني، الموضوع الثاني، المرأة منين كيعيط عليها الراجل كيقول لها: "رواحي، رواحي تنعسي معايا"، كتقول له: "خصك تخلص ليا الفلوس". إيوا راك سامع فيا دابا، راك سمعتي الموضوع، اش عندك تقول؟ المهم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.